Үтүө күн буолуохтун, сайдар санаалаах сахам дьоно. Бу мин видиктарбын Сырдык Алексей диэн ютубка көрүөххүтүн сөп. Мин билигин киһи үс кута киһиэхэ хайдах дьайарын кэпсиэхпин баҕарабын. Киһи олоҕо диэн бу маннык бэйэ-бэйэтигэр баайылла сылдьар. Холобура бу ийэ кут. Бу салгын кут. Бу буор кут, бу киһи олоҕо. Дьэ маннык бу киһи маннык таҥараттан ыйанан турар. Бу ийэ куппут биһиэхэ таҥараттан ситимнээх. Ийэ куппут. Буор куппут буоллаҕына бу сиртэн аһыыр. Үүнээйи иһиибит, кыыл иһиибит кинилэр били сиртэн аһыыллар. Бу салгын куппут. Салгын кут салгынтан аһыыр. Салгын кут диэн аура, кини аһыыр киһи сиһин хамсаттаҕына. Ити бокулуон, ушу, зарядка, гимнастика бу салгын куту күүһүрдэр. Оччо ити прана диэн энергия салгын кукка киирэр. Ийэ кут. Ийэ кут таҥараттан аһыыр. Халлаантан, аҕа халлаантан аһыыр. Ийэ кут. Бу молитва аахтахха, үөһэ күүстэргэ, иччилэргэ, айыларга махтаннахха күүһүрэр. Бу биир кут быһыннаҕына киһи өлөн хаалар. Ийэ кут быстыан сөп, мөлтөөтөҕүнэ, салгын кут быстыан сөп, буор кут быстыан сөп. Оччо киһи өлөн хаалар. Киһи кырыйдаҕына, дьэ бу олоҕун ыйааһын улаатан иһэр. Дьэ бу киһи олоҕо. Дьэ бу манна хас биирдии сылбыт дьэ бурдук маннык ыараан иһэр. Кылааста ыйааһын эбилиннэ. Өссө биир сыл ааста, ыйааһын эбилиннэ. Ол иһин дьэ мантыбыт ыараан, буор куппут хойут быстан хаалар. Ону дьэ киһи өллө диибит. Дьиҥэ, буор кут буолбатах, хайа бары кут быстыан сөп. Буор кут, алгын кут, ийэ кут. Ол иһин биһи үс, үс куппутун бөҕөргүтүөхтээхпит. Өссө тугу этэбин бу буор кут бөҕөргүүр киһи күн аайы биир чаас таһырдьа хаамтаҕына, этэ-сиинэ бөҕөргүүр, оччо бу быа хонуур. Салгын кут бөҕөргүүр киһи ушу, зарядка, гимнастика оҥордоҕуна, сиһин хамсаттаҕына, бокулуон эҥин. Ийэ кут бөҕөргүүр киһи үөһэ күүстэргэ махтаннаҕына. Дьаһаха киһитэ холобура Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал уонна этэбит, таһырдьа хаама сылдьан. Аал уокка махтал, махтал, таптал уонна этэбит, таһырдьа эмиэ. Ити курдук махтанабыт аал уокка, үрүҥ күҥҥэ, үрүҥ аар тойоҥҥо, улуу киһилээххэ, улуу муустаах байҕалга, баай байанайга айбыт айыһыкка. Уоннута. 5 мүнүүтэ ааһар. Ону биһиги аҕыста хатылыыбыт, күҥҥэ түөрдэ мүнүүтэ махтаныахтаахпыт. Оччоҕуна бу ийэ куппут сүрдээх бөҕө буолар, быстыбат. Салгын кут буола чаас аҥара зарядка. Ушу, зарядка, гимнастика оччо сүрдээх бөҕө буолар. Буор кут киһи биир чаас таһырдьа хаамыахтаах. Оччоҕуна буор куппут сүрдээх бөҕө буолар. Бу олохпут төһө даҕаны кырыйдахпыт ыараабытын иһин, бу маннык ыйааһын эбиллибитин иһин, бу үс кут киһини уйар буолар. Оччо киһи уһун олохтоох уонна доруобай буолар. Буор кут мөлтөөтөҕүнэ киһи ыарыы буолар. Салгын кут мөлтөх буоллаҕына, аура мөлтөх буоллаҕына киһи куттана сылдьар. Олоҕор эрэлэ суох буолар. Уонна характера, волята суох буолар. Ити салгын кут мөлтөөтөҕүнэ. Ийэ кут мөлтөх буоллаҕына киһи арыгыһыт буолар. Ол иһин ити молитва аахпыт, аахпат омуктар ордук арыгылыыллар. Уонна ковидтан ыалдьар күүскэ. Ийэ кута мөлтөх буоллаҕына. Өлөр даҕаны. Ковидтан түргэнник өлөр дьоннор ити ийэ куттара мөлтөх. Ковид ийэ кутунан киирэр. Бу. Ковид ийэ кутунан киирэр. Маны, маны быһар кини. Оччо киһи өлөн хаалар. Бу ийэ куту бөҕөргөтүү ити төрдөммүтэ иччилэргэ махтаныы. Вот. Киһи ийэ кута мөлтөх буоллаҕына, баһаама үөһээҥҥитэ мөлтөх буоллаҕына, оҕолоро арыгы иһэллэр. Үлэлэрэ суох, үөрэхтэрэ суох ускул-тэскэ сылдьаллар. Бу ийэ кут оҕолорго наһаа күүскэ дьайар. Вот. Ийэ кут бэйэтэ мөлтөх буоллаҕына, киһи өйө мөлтөх буолар. Өйө-санаата, санаата тобуллаҕаһа суох. Олох мөлтөх буоллаҕына, чап-чараас буолла ити дьэ били туох буолар, өй быһаҕас диэн. Оннооҕор ити үүнээйи оҕолор бааллар. Олор бу ийэ куттара наһаа мөлтөх буолар. Бу салгын куту туох кэбирэтэрий? Бу маннык туох быһарый? Салгын куту быһар ыар санаа. Ыар санаа санаарҕааһын сиир кэбирэтэр. Өй диэн буоллаҕына, өй диэн буоллаҕына киһи ийэ кутун үлэтэ. Киһи баай буолуон баҕардаҕына, дьоллоохтук олоруон баҕардаҕына бу ийэ кутун бөҕөргөтүөхтээх. Ол аата иччилэргэ, айыыларга махтаныахтаах. Оччоҕуна бу ийэ кута хонуур уонна өйө тобуллаҕас, өйө сытыы буолар. Салгын кут буоллаҕына бу ортоку сылдьар, кини бу киһи чувствота, киһи эмоцията бу салгын кукка сылдьар. Уонна бу манна дьулуур, воля, характер бу салгын куттан таххар. Салгын куту киһи бөҕөргөттөн киһи характердаах, дьулуурдаах, волялаах буолар. Бу буолла били гимнастика, ушу зарядка. Күүс буоллаҕына бу буор кукка үөскүүр. Оттон күүс уох диэбит уох буолла салгын кукка баар. Ол аата салгын куту киһи уоҕун, эниэтин бу зарядка баһаарар. Киһи хаччы тардыан баҕарар буоллаҕына бу өй үлэтин күүһүрдүөхтээх. Ол аата бу салгын кутун, ийэ кутун күүһүрдүөхтээх. Ийэ кут буолла били молитва аахтахха, иччилэргэ, айыыларга махтаннахха күүһүрэр. Оччо киһи санаата тобуллаҕас буолар. Хаччыны сөпкө туттар. Тоҕо ити биһи хара омуктарга баһыйтарбыт диир буоллахха, хара омуктар буолла Аллаахха үҥэллэр, ол иһин бу ийэ куттара күүстээх. Ийэ куттара күүстээх буолан кинилэр өйдөөхтөр, сөпкө дьаһаналлар, арыгы испэттэр, үлэни-хамнаһы быйдыыллар, атыы-эргиэн барыта хара омук, тутуу хара омук, такси, автобус суоппардара хара омуктар. Бу кинилэр үҥэллэр. Ол иһин бу ийэ куттара күүстээх, өйдөөхтөр. Ол иһин молитваҕа омуктар ити биһигини иннибитигэр сылдьаллар. Өссө төгүл көрдөрөбүн, бу олохпут ылаайыгыраан иһэр, ону биһи дьэ бу биир чаас хаамыахтаахпыт, буор кутун бөҕөргөтөбүт. Бу салгын кут быһыннаҕына эмиэ киһи өлөн хаалар. Салгын кут күүһүрэр киһи зарядкалыыр, гимнастикалыыр буолла, күн аайы чаас аҥара. Ийэ кут эмиэ быстыан сөп, оччо эмиэ өлөн хаалаҕын. Ийэ кутуҥ буоллаҕына, күүһүрэр ити иччилэргэ, айыыларга хаама сылдьан махтаннахха. Ити курдук киһи үс кутунан бэйэтин олоҕун халайыан сөп.